Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan YouTube Uminya Nabiza. Hai kalian semua, apa kabar? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat ya. Amin ya rabbal alamin. Di video kali ini saya akan sedikit sharing tentang cara saya atau pengalaman saya mengatasi batuk pilek pada bayi. Jadi di saat si dedek lagi batuk pilek, tidak langsung saya berikan obat kimia ya. Oke, mari kita langsung saja simak videonya ya. Nah, jadi ini tuh minyak bawang yang sudah saya bikin sudah beberapa bulan yang lalu, kurang lebih 2 bulan yang lalu ya. Jadi dia bentuknya seperti ini, tidak rusak ataupun busuk. Sebenarnya masih bisa dipakai, tapi saya ingin membuat lagi yang baru sekalian tutorialnya. Di sini saya pakai 3 buah atau 3 keping bawang putih seperti itu ya. Nah, kemudian akan saya kupas, setelah itu akan saya tusuk-tusuk pakai garpu untuk kemudian membakarnya. Nah, jadinya seperti ini. Kemudian langsung saja saya bakar di atas kompor ya. Dibakar, dibolak-balik biar nggak gosong. Seperti itu penampakannya. Kalau udah selesai dibakar, dia tuh teksturnya nanti akan jadi empuk gitu ya, kayak udah mateng, kayak udah masak gitu bawangnya. Nah, ini dia teksturnya udah empuk, udah mateng, jadi mau langsung saya pindahkan di tempat. Nah, ini selagi hangat, selagi panas, mau langsung saya campur pakai minyak ya. Ini sebelumnya saya hancurkan dulu karena masih panas, jadi saya menghancurkannya pakai garpu aja. Nah, ini bawangnya udah hangat, kemudian mau saya campurkan dengan minyak kayu putih ya. Kalau anaknya hanya flu, dicampurkan minyak kayu putih aja, dan ini akan saya campurkan beberapa tetes saja. Seperti kita ketahui bahwa bawang putih itu memiliki antibiotik alami ya, jadi dia menghambat bakteri-bakteri yang masuk ke dalam tubuh kita. Oke, kemudian saya campurkan aja pakai tangan seperti ini ya. Dan apabila kalau anaknya disertai batuk, boleh ditambahkan minyak herba sinergi ini, atau kita biasanya itu nyebutnya itu minyak but-but ya. Ini juga bahan herbal, jadi aman untuk anak-anak. Minyak ini juga mempunyai banyak sekali manfaatnya, terutama untuk menurunkan panas pada anak. Nah, apabila tidak mempunyai minyak herba sinergi atau minyak butut, boleh dicampurkan sama minyak tawon ya. Jadi ini apabila anak batuk sama flu, kita tambahkan salah satu dari minyak itu. Nah, ini mau saya pakaikan ke adik Naila yang sedang flu. Jadi cara pemakaiannya yaitu digosok-gosok atau dibalurin di leher dan juga dada-dadanya ya. Tak lupa juga sambil berdoa ya, karena obat ini hanya perantara saja, Allah lah yang menyembuhkan. Nah, kemudian akan saya gosok di belakang lehernya juga ya. Saya lakukan seperti ini minimal 3 kali sehari, terutama kalau anaknya mau tidur itu selalu saya pakaikan, insya Allah cepat sembuhnya. Dan ini juga tuh bikin anak-anak tidurnya nyenyak ya, jadi mereka itu nggak akan keganggu dengan hidung yang mampet karena udah dipakein minyak bawang tadi. Nah, ini kemudian saya pakein di kaki-kakinya juga ya, sambil saya urut pelan-pelan aja. Jadi bunda, kalau anak kita sakit itu jangan buru-buru kita kasih minum obat kimia ya, karena kasihan ginjal mereka itu masih kecil, jadi belum bisa bekerja seperti ginjal orang dewasa. Insya Allah kita coba dengan cara tradisional seperti ini, dengan pengobatan tradisional seperti ini udah bisa membantu. Oke, sekian dulu dari saya untuk hari ini ya. Terima kasih yang sudah nyimak dari awal sampai akhir. Jangan lupa dukung saya dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.